Олардың басты мақсаты жеңіске жету. Ана жігіт жеңісті ұсынан жұлып алады дегенге сенбеймін. Бар еңбегіміз зая кетеді. Бір амалын табу керек. Бұнымен кеш аяқталған жоқ. Мен түні бойы істейтін дәмхананы білемін. Жоқ. Бара алмаймын. Менің таңертең жаттығуым бар. Оған телефон соқтың ба? Иә, 5 минут бұрын қоңырау шалдым, бапкер. Үйінде жоқ екен. Мер қара 5 минуттан кейін тағы да қоңырау шалды. Ақты қойын қаз қалды. Ол тіпті дайындыққа да келген жоқ. Ұрлық жасауға мәжбүр еткен баскетболға құштарлық. Ойын аяқталғанша қаланы айналып жүре аламыз. Бүгін